ndipo ndikuona one of the senior members DPP. What would you say? Actually, this is one of the best days in our democracy. As we knew that the president, we will congratulate the president-elect, because this time around, it's a democracy, bwana. People voted and they voted for Professor Arthur Peter Mutharika. When the boys were making noise, the girls were making noise, we knew this time will come. And it has come. We want to congratulate the former president, President Lazarus Chakwera, for accepting defeat. It takes a leader. Hey, as we as Democratic Progressive Party, we expected it and it has come. We want to thank him and we want to wish him well as he goes into retirement. Whether he bounces back into politics is his choice, but we wish him well. Chamwina muchichewa Malawi afuna kumvetsetseni bwinobwino Victor Musowa. Kuvomereza kwa makamaka Dr. Lazarus Chakwera ndikuperekanso mafuno abwino kwa Professor Mutharika ngati DPP family muzilandira bwanji. Mafuna choyamba tinene kuti imene ndiye democracy timayembekezera icho moti mmene anyamatawa amathamanga kumayankhula za chipongwe asika nawo timaziwa zoti siku lero lisakwana madziwa timaziwa marizasa timaziwa zoti msogolera yankhula ife osaja amati woti 20 president kuma iye analafana yankhule nesinga mpake mawu anthu enacho sitachula mayina awo koma mwini wake wayankhula yekha kuti awina nda Professor Arthur Peter Mutharika ndikupa kuti anyamata aja aphunzira sopano kuti ndale azidikira asogolerawo zimene anganene ndi asogolera yankhula kwa funira zabwino Professor Arthur Peter Mutharika ifeso tathokoze fa alikonda ziko lino safuna kuti zikangana iya koma so kuti akakhalako kulumbirisa Professor Arthur Peter Mutharika tawalandira ngati president wathu opuma ife penti kulowa mbomamu ndife okondwa kuti amene anala president pano avomereza ndipo tikuyenda nawo limodzi ngati dziko la Malawi. I think democracy yakuno yakula kopya kuposa maiko ochuluka mu Africa muno dziko lonse lapansi muona nimene takhalira muno tili kunyimba kwa president amene wangowina kumene popanda pofutana lilonse mtendere Malawi muno ntawuni mu anthu alisa kungosangalala Lilongwe Blantyre zonse zija anthu amakamba kuti anthu azikhabana kulibe zimenezo ndife anthu okonda mtendere. Ndathokoza kwambiri amene nda Victor Musowa tikhale tikucheza nawonso nthawi nake iwo ndi phungu wa chipani cha DPP angowina kumene makamaka mdera lija la Mulanje Bale koma ndi mmodzi mwa senior officials a chipani chimenechi cha DPP. Chipani chimenechi chili ndi amene amachiyankhulira chipani chimenechi chili ndi amene amachiyankhulira amene ndi Shadrack na Malomba tikukamba pano kuti kumene tili ndi kunyambadwe kumene kuli nyumba ya Professor Arthur Peter Mutharika amene alandira ma congratulatory messages kuchoka kwa atsogoleri sosiyana kuphatikizapo President Lazarus Chakwera kuwapanga congratulate Mutharika kuti mwachita bwino pa chisankho chimenechi though tikudikira make kuti mwina atiuze zotsatira zotsimikizika nangakulakwa nkutero kuti tikudikira zotsimikizika from make siku lako aso komanso ngataso khala kulako nanga si zinthu zadziwika kale chabwino komano mukuoneka kuti the DPP family ndiyo kondwa kwambiri. How does it feel kumwina situation imene lilimu? It's too emotional. This win is the people's win. We dedicate it to God. People have spoken, and they have spoken that they want Professor Arthur Peter Mutharika. And for us, we are just humbled. So that's a feeling in the DPP family that we are humbled. Malawians have trusted us again to restore this nation as this nation, this economy. Malawians have just spoken that DPP, your task number one, go and restore this nation. And we feel humbled. You speak for the party as well as the how would I address him? It's the incoming president. Okay, but we are seventh Republican president. But we are still waiting for MEC to give us the official results. After hearing or receiving a call from Dr. Chakwera, what was the reaction of Professor Mutharika? His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika is a statesman, and it's not like he wasn't expecting that His Excellency Dr. Chakwera will not concede defeat. He did expect that he will concede defeat because himself is also a beneficiary of the democracy that is in this country. So from his office, from him, is just to thank even Dr. Chakwera himself for smooth transition of power. To accept defeat in a contest of this nature is also noble, and we must congratulate him for that. And His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika has got a special message on this particular issue. Maybe not at this stage, let not be preempt,
because he's going to be addressing the nation shortly. Right. But in our camp, we are just elated, we are just happy that the transition is smooth, and this is what democracy is. It's a relay race. Somebody does his part, and then another one comes in and does their part, and then we're moving forward. That's being progressive. Chabuno olemekezeka na malomba inu mmayankhulira Professor Arthur Peter Mutharika komanso ndinu mneneri wa chipani cha DPP. Mukuchimva bwanji mmene mphepo ikuyendera inde ameki akuyembekezeka kuti atipatse zotsatira zotsimikizika, koma mukuchimva bwanji ndi ma congratulatory messages amene mwakhamukulandira ngati chipani? Mbali wanga ndi chisomo chokhachoka mbali ya kuno kunyumba ya family ya DPP ifeyo ndife anthu ogwidwa ndi chisomo kudzazidwa ndi chisomo kungoona kuti mulungu yekha ndi amene wayankha. Kuyankha kwake tiwayankha Amalawi timapemphera kuti dziko lathu lino kuli njala, tikufuna kuti dziko lathu likhalira bwino. Amalawi tikusowa ndalama, tikusowa zambiri, zinthu zikukwera, kunali kumpemphera kwa Amalawi. Mulungu wayankha kudzera kwa Professor Arthur Peter Mutharika. Nde ife tingatani? Ife ndikungothokoza Mulungu. Ndimati ndinene choncho kuti kulikonseko DPP Amalawi wonse ochuluka tsiku la lero ndothokoza Mulungu. Unthokoza Mulungu pa zinthu zingapo wayankha, komanso zimene achakwera anena achakwera kuti munthu utukanena kuti ine ndagonja munthu ameneyo mapemphereranso chifana ngakhalanso ndi mpato ona kuti ine sindagonja ene tionesana iye atipanga mwakuti koma munthu uja wagonja wabwera kuti ine ndagonja, ndipo ine pano ndili pano kuti ndithandizirenso kuti president amene akubwera His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika atenge mpando umene utipitirire patsogolo. Chimenechi chinthu chachuli yoti ife Malawi muno tizithokoza, ndipo tizithokoza Mulungu. Ena kumakhala ndi mantha kuti amene akubwera DPP chifukwa choti anali ku Guantanamo, ena matero kuti anali ku Guantanamo ndiye kuti mwina kubwera kwawo kwa pano ndiye kungokhala kuti tichapemo odwalamo, ndiye kuti chisokonezonso, ndipo zimenezo sizingachitike. Ulendo uno zimenezo sizingachitike ngati anthu amaganiza ona kuti pamene tukalowa mboma chonchi talowa mboma Amalawi atika chonchi kuti anthu adzikapanga zachibwana. Professor wake samene, this is a different professor. His Excellency Professor Peter Mutharika is a different person, and it's from day one ntchito yokayoka ndi Amalawi tatsimikizire kuti kulibe chibwana, palibenso atuka chapa zochapa kapena amene amaganiza zotolatula zakuba boma lake silimene ndinenedwa asabwere kuti ife ndi ana adadi tabwera pano tiganyavule ana adadi zonse zisiye nuko tigwire ntchito ndife ana Amalawi tigwire ntchito kwathandizira adadiwo kuti tikatukule dziko ndikatetse njala imeneyo amene akuti maganizo amenewo aliyesa adzikhala amenewo maganizo ononga ayi maganizo onera kuti ayi kwamba kumenyana ayi maganizo oti kumayenda modzitu kumula musemu ayi munthu amene amafuna kukhala mtsogoleri amafuna adzichepetse pakati pano ndiye tidzichepetse tonse amene Mulungu twatika tu malo ndi Mulungu ndi Mulungu palibenso singanene chilichonse wayankhula mwa Malawi inu kupeza mavoti opitirira ndithu kufika mafika 57% kamodzi. You have been holding my press conferences ambiri. Yes. Oti neso tapanga nawo atende ochuluka kwambiri. Yes. Mumakhala mwina mukutsindika ponena kuti chisankho ichi tikufuna mwina titadutsa kamodzi. Yes. Did you see it coming? We saw it coming. You know what? This was a decisive moment like that time referendum, because Malawians were at now a crossroad. They needed to make a decision to continue with the status quo or to make it, to get to the other direction. And the other direction, the option was Professor Arthur Peter Mutharika. In this election, there were only two contestants, Professor Arthur Peter Mutharika and Dr. Chakwera. So we knew that analipo 17. No. Yeah, musande yanke koma analipo 17. And that should be a discussion for another time. Of course. Because let's not waste resources. Kuwakhala 17 pamene bajawo chibalo tupeba chonchija. We must have some mechanisms of screening people. Maybe the people that should have seen their names on that ballot. Maybe mena sana kapita 5. Chabuno mena di mene kale subject for discussion. For another day. Yes. Komano mwina pamene tikumaliza tikudziwa kuti lero ndilotanganidwa kwambiri ndi khalebe ndikutsindikabe ponena kuti tikudikira MEC kuti ichite confirm kuti amene wawina pa presidential ndi awa, despite kuti zina zotero koma tikudziwa kuti MEC is the mandated body imene ine zimene koma china chimene mafuna njikambe ndikumvetsedwa kuti pali otsatira chipani chanu ena ali ku regional office ku Blantyre kuno ena ali ku Lilongwe ena ali kwakuti tiyankhule ndi Professor
atiuza message yawo kwa anthu amenewa but mwina koyambirira kuno mutha kuwapasa uthenga wanji pamene anthu akuthamanga mwina uthenga umene ndingapereke kuchokera ku Chipani ndikuti tisangalaleni koma tisangalale mwabata mwaufulu pamene tikusangalala tisaphereso ufulu anthu ena tisapange kusangalala kuja kwakuti no mpaka na anthu amene akuyendesa magalimoto awo azichita mantha kapena akuyenda njinga za moto kumachita mantha amene akuyenda pansiso kumachita mantha tiyeni tonse tisangalale chinthu kupina kumene kundu kwa aliyense m'Malawi kaya ndi woyenda pansi kaya ndi wa galimoto aliyense azisangalala posangalalapo asamphere ufulu koma tiyeni tisangalale ndizoyenera ndi kuti tisangalale pa tsiku lalero chifukwa chimene ndimene ndafotokoza zinthu ziwiri Mulungu wayankha komanso Mulungu wayankhanso kachiwiri kudzera kuti achakweraja anaona kuti ayi ineyo ndaluza ndikuvula chipewa ndikuvulira Profesa Arthur Mutharika mnzanga pitiriza konza dzikoli chimene ndingane kuti tisangalale kwambiri tiyeni tisangalaleni komanso kwa amene amasapota Malawi Congress Party dziko letu safety and right kuina kumene kusudingana kwa mamemba lokha DPP ndikwa tonse amalawi chifukwa ngatuli wa Malawi Congress Party ukhala ndi chochita chake mmene umakhala ku opposition ndiyo mafuna uzipereka pati ma checks and balances kuti policy yaboma iyi mukuti tipange chonchi kodi koma munthu akapanga chonchi ndi tonse ife tikhala kuti tikugwira ntchito yotukulira Malawi ndikukhala wachi bwino osati zoti makangana hayi ndi kwapemphanso kuti kuluza nena achakwera muja anena bwino ndikhale ndi bata tosefe ndi fama basi tinene kuti tithakwatsimikizira Malawi kuti mwina chama 3:30 Profesa Arthur Mutharika akhala kuyankhula ku mtundu wa Malawi posekedwa izikomo kwambiri tinjakali pomwepo chama 3:30 muno ndithu tate nkulukuta moyo na manyonyolo akubwiranso aizikomo kwambiri tatokoza kwambiri amene ndi Shadrack Namalomba iwowa ndi mneneri wa chipani cha DPP komanso iwowa ndi amene amayankhulira Profesa Arthur Mutharika akuti Mutharika akhale akuti yankhula makamaka akuyankhula ku mtundu wa Malawi chama 3:30 masana omwe ano ngati Zodiac Broadcasting Station, Zodiac Television, Zodiac Radio, Zodiac Facebook komanso ma platform athu ena onse tikhale ndithu tikukupatsirani zimenezozo inu chimwe mungapange just be glued pa Zodiac ma platform athu onse kuti muthe kutsatira zomwe zikuchitika kuno ndaona a regional governor a chipani cha DPP amchacha iwowa ndithu simungakambe nkhani ya chipani cha DPP minus amchacha nde mwina one word from amchacha zambiri zakhala zikuchitika tikudikira bungwe la MEC kuti litiuze zotsatira zotsimikizika za chisankho cha mtsogoleri wa dziko lino koma taona kale atsogoleri ena akupanga congratulate Profesa Arthur Mutharika ngati mmodzi mwa anthu amene munali pa ground munganene kuti ndi ulendo otani umene mwayenda ngati chipani kufika pano tayenda ulendo ovuta kwambiri andi amati muzonse yamikani Mulungu andi mwina mumaona bwino misonkhano imene timapanga timafotokozera anthu kuti mpulumusi wa dziko la Malawi munthu amene ali ndi mayankho a dziko la Malawi munthu amene anasunga forex kwa 6 months dziko muno anthu kumapanga ma business ndi amene andi tithokoze chauta kuti uthenga uja anthu amaulandira ndipo zapangisa kuti lero victory yachitika tikuthokoza kumwamba kuti Mulungu zikomo chifukwa amalawi apulumuka sopano mwagwirapo ntchito ma capacities osiyana mchipani chimenechi mwatsogolerapo achinyamata ndi anthu ena magawo ena mwina ndi uthenga wanji pamene mukuti muzisangalala makamaka ameke akatulusa zotsatira zotsimikizika ndi uthenga wanji muli nawo makamaka kwa achinyamata anu utenga ndona kuti gwapita zolo tinamba kumva chisoni kuti kufa anthu ena mamenyedwa kuti Lilongwe komano tipemphe kunena kuti bata likufunika tosefe ndi Malawi mene tawi namu chimene chifunika kuti tichitire build limodzi ziko lathu ngati Malawi kuti ziko lipite pasogolo chifatika khala anthu osiyana kumenyana kutali sizikhala bwino and even this afternoon limalandira maripoti ena osachita bwino kuti pali ena ake apereka drama kwa anthu ena akufuna kuti ayambe kuwazunza malubino right away kungapita lero mwina mafika nkucha afuna ayambe kubanga zimene zizonyasa kwambiri pofuna kunena kuti mwaona DPP yabwera zamba zomwe akupanga aliwo so ningo ndina pano utawadziwa tiachita expose ziko la pasiriziwa ziko la maliziwa zimene akuchita koma ndipemphe kuna kuti Profesa Arthur Mutharika wabwera kuzaomba amalawi pa mafuta amene akumana nawo ndango kuna nikwambia ndani na kuti malo watu nikasogolo mimi nakwenda bwana hapo asa oga jamba mabika zana uribangeli lizi farire mbele ngani zibirire
Hapo nyabanje manikae sana. Pamela kwenda bwana hapo tulikuwa sokoro. Ameneo. Basi, yuka hapa. Ndai wao hapa. Wao hapa. Bwana kuri tiza jambo yao ndio kila hapa. Ase magriba hajacheza ni mapema tunataka roje bana rage asatamanga pesa ndio mwe ase oyo asundo ko ine rungu kulibe malo komando munyengala